Ntawm no kuv yuav rov qab tuaj koom nej kev lom zem nyob saum YouTube na, peb ib tsoom me phooj ywg. Kuv yog niam Xeev Xwm Khab vam thiab cia siab ntsoov hais tias sawv daws yuav ntsib txoj kev kaj siab thiab noj qab nyob zoo nrog lub niaj lub xyoo no nawb. Es ntawm no kuv yuav los thaij kuv tsob nroj nyob ntawm no na, cov me phooj ywg. Nej yeej paub hais tias yog tus dab tsi yom? Tus no no ces lawv muab hu hais tias tus nrhab hauj sam nyob teb chaws Amelikas no no na. Es tus nrhab hauj sam nyob teb chaws Amelikas no no ces nws loj loj li no no cov me phooj ywg. Es nws kuj zoo tshuaj ntau ntau yam thiab no na. Tab sis kuv los thaij tsob tshuaj rau nej, thiab kuv los qhia lub npe rau nej xwb. Es lwm hnub peb mam mus kawm nyob hauv xov tooj cua na, es lawv mam li qhia peb hais tias yog zoo tshuaj dab tsi no nawb mog. Rau qhov peb cov hluas tom qab no ces peb tsis paub lawm, tsob tshuaj los peb tsis paub, lub npe los peb tsis paub hais tias zoo dab tsi lawm na. Es kuv thiaj li yuav los muab thaij li no, es kom peb pom hais tias nws zoo li cas, es peb thiaj li paub. Lwm hnub lawv tias tsob nrhab hauj sam nyob teb chaws Amelikas no no los peb thiaj paub tias yog tsob zoo li cas no na, cov me phooj ywg. Es kuv mus thaij hauv lub hauv paus no rau nej saib thiab yom. Es peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no cas nyuaj siab luaj cov me phooj ywg. Nej puas nyuaj siab thiab? Muaj ntau tsav ntau yam peb kawm yom. Yog peb tsis kawm ces peb yuav yog neeg laus xwb lauj cov me phooj ywg. Tiam sis yog nej rau rau siab kawm ces lwm hnub nej yuav yog laus neeg na. Es nco ntsoov hais tias peb muaj neeg laus thiab laus neeg na cov me phooj ywg. Es nco ntsoov hais tias peb twb los tsim muaj noob neej los yug muaj tub muaj ntxhais, muaj me tub nyab ntxhais vauv, me xeeb leej xeeb ntxwv lawm ces lub caij no yog lub caij peb yuav kawm na, es peb yuav los pab lawv, es peb yuav los txhawb lawv, es peb yog niam yog txiv ces txhua yam teeb meem yuav raug peb tag nrho na cov me phooj ywg zoo. Es peb kav tsij tuaj kawm tej nroj tsuag no, kawm tej me txhua tsav txhua yam los pab rau peb lub neej, pab rau peb tus kheej, pab rau peb tsev neeg tej kwv tij neej tsa nawb. Es kuv thiaj los muab thaij li no rau nej, kom nej paub lub npe hais tias hu ua nrhab hauj sam no nawb. Tab sis kuv tsis tau paub siv hais tias zoo tshuaj dab tsi nawb, es lwm hnub peb mam mus kawm hauv xov tooj cua nawb cov me phooj ywg. Es kuv los ntsib nej li no xwb nawb, peb mam sib ntsib lwm zaus os.